ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas a napauluan, ti managbulod. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Unay daytan nga ikaw kan kwentas. Nagdadakkel ti perlas abatuna. Iso dayto iti pinilik iti nagbuludak, nanang. Nangina siguro dayto eh. Ay sigurado dayta. Imbag taimpiar na nga impabulod. Iso nga rod, nanang. Ay na, siyak to ti kapintasan iti bado kan alahas inton madanon ti pasken. Ay lakit di Alwadam dayta alahas. Nangina dayta. Wen, nanang. Basta, masigurado ka siyak to ti kapintasan inton madanon ti reunion. Ay abak mo pa yung dagiti di adal no kasta. Intun malaman ti pasken bakit nakasagana ka kadin. Magagaranak nga roden amang isuot iti gown kan ti alahas ko. Si kanto ti aglang lang a prinsesa iti dayta a pasken. Pakaragsakak to dayta nga okasyon. Adulakit iti umapal kanya. Tila ang managapal, ti umapal kan ka. Dinakman kon kontraan. Kontrabida ka manan. Ibagbagak lang ti pudno. Mabalin ara amanda ka. Ngam saan da kang apalan. Basta, addala ta umapal kanya. Hello, Mare. Mabalin ka kadi adistorbon basit. Sikamat, Mare. Mabalin lang ta, Awan matar-aramida. Awan ngamin kanyak ti cellphone number ti kaarubam abakla na laing nga ag-makeup kan agurnos iti buok. Maawa, takti kayat mo asawan. Sige, tayo nakibaga ta umay kami dita. Agyaman Mare. Orayan kayo nga rod dito balay. Sige, tapno makitak man ti ayos mo. An naman ang ti kinapintas ti kumarik no maayusan kan aggaw. Magagaranak paikit din Mare. Nabayag ajak nagsuot iti gown. Ni, da kayo mati masabat ko nana. Mapan kayo ka di ijay balay da Florence. Hawan balasang ko. Ay saan ka di nga inton malam ti pasken nyo ije pagadalan. Wala na. Agawid ak mitantay nakagsagana. Ay agsagsagana mo't siguro itan ni Florence. Lakit di nana. Sige nga rod, agkita kami to ije pagadalan, nana. Ay wen. Ay naggarbo kayon to nga taamin ijay. Amo pa yan, nana. O sige nga rod, nana Sige, balasang ko. Imbagkat ti saan kayo amauday. Wow! Adda pa'y atiw mo a prinsesa, Mare. Sumilak ti alahas mo. Nagdadakkel ti batona. Ay nga, nagpintas ka, Mare. May bagay ka di matlaang, Mare. Bagay mo launay, Mare. Ay na, nagpintas ka kit din. Siguro, sikat ti kapintasan ni Japaskan. Nga ta, Mare. Saan nga ta nga adapay napinpintas? Tada igatang da iti napintas agawn kan alahas. Oray napintas ti aggawn kan agalahas, no saan mat napintas ti mangisuot. Sa bagay, podnot ako nam. Saan abagay ti gown, no saan anapintas ti tao amang isuot. Agsagana ka nga rudan. Tamapan kami mamat agbuya iti ruwar ti pakaangayan ti paskan. Naarkusan ka no ti covered court iti pagadalan. Ijay ka no ti pakaangayan ti paskan. Ay na, unay kat ti pintas mo. Sikat isang kakita dagiti kaadalan ka. Kasta ka di. Ay, madamdama, mangrugin ti programa. Kalpasan na, Dance for All, tinaikabil iti programa nga imbunong da. Ayun, kaopisinaan ka din nila kayo mo ti kadwana nga imunog iti covered court. Wen, Roy tinagan na. Kabagyan na kano ni Doro nga sponsor. Anya? Isumit lagayam anapalubusan da asimrot iti covered court. O anya, naragsak ka kadimot lang itaarabi Wala, makitak ngamin dagiti sigod a kaadalan ta.
Ay, adda pa saan ko ang mabibig katakwadan. Kas ko maiti da di alamisaan. Asino ka di kasasauti nakakurbata iti stripes ang nalabasit. Di ka din nakagaon iti berde. Mabigbig mo ka di no asino da gijay. Agasawa dan sama talag sweet da. Saan ka di ani totoy di lalaki? Ala, ninsamot mimi di babae. Ay, isuda gayam tinagasawa. Wan, malagip kun. Ni Mimi nga agpaiso ti babae. Ni Totoy mo't ti lalaki. Ay na, nagdakkel ti nagbaliwan da si ka. Ti anak ko ti kapintasan, kan kagarbuan iti suot. Nana, makitam ka din ni Mari Florence. Wen, basag. Uray adda tayo diti ruwar ti covered court. Nawaya a makita. Madlaw ang naragsak launay ti kumari. Naragsak da amin nga agkikinumusta. Ay, sus, adda kumamat kastoy ang mapasamak iti batch me. Nagragsak gayam, Nana. Nalaing mat tinang-organize. Tabinirok na, dagiti kaadalan na. Ay dakkel tinaitulong ti social media. Iti daytoy apasamak. Agpaisot ako nam, Nana. Babaan iti Facebook. Mabirukam, ti kayat mo abirukan. At ano nang tipad-padaan ng tapare? Ti dance for all. Uy, inak to isala tinapintas nga asawak. Masapula siya ti umuna amang isalakan kwa na. Ay sus, at ulakit te. Ti agkagar amang isala at asawam. Kaya isumiti kapintasan ni Tarabi ay. Apaman amang rugitit sonata. Isala ko ni misis ko na pintas. Apay, madanagan ka mait no isala na tinapintas nga asawa. Ah, saan matkit di? Nga masapol asyak ti maununa. Ay, kasla first base. Siyempre saan ko nga ipalubos nga ununa andak? Ay na, nagpintas kan bakit? Sikat ti kapintasan dito'y dancing hall ita arabi. Amom lakay, nagragsak ak ita arabi. Awan makaartap kanya kiti kinapintas. Pati kawas kan alahas, siya ti the best. Ay na, naggasatak, gaputan nakapimpintas ka. Matiritir titing timang kita kan ka, hindi lumabas ka iti kalsada. Oray matiritir amin at ang da. Saan lakat ang matiritir ti tengad mo? Ne. Apa yan? Brown out mo teng. Ay, nagsip na. Jack makita ti dalan kung agsubli ti tugaw ko. Ni. Aglilingnatlutan dagiti tao. Ay na, ni agkakaribuso damot ten. Huwag nga ron, nagsipngat. Ay, urayan tanga addan tumanan ti silaw. Barang addan nakasagana a generator. Anay ko! Ay, si makitido alapayag ko! Anay ko! Nagsipngat matan balasang ko. Apay nag-brown out kat adapay paskain. Ay pan nakairan-rananan. Ay, huwan nga rod, Nana. Ngam, adamat nangag ko anang ibaga ang mapanda iti ayan ti generator. Ay, madamdamadan ton silaw. Ay, urayan tayo nga rod alumawag. Diyak makita ti dalan. Sapa iti nag-brown out ka nagkakaribusuda. Ay, win nga rod kaslada nang igagara anang idep iti silaw. Adda nga tanana? Nang rabak da nga tawon, no? Ay, saan nga umno arabak ti inaramid na no asino manday ta tao. Ay, agyaman ak. Adamat lang ti silaw. Laki, kita ang mana. Nagsakit nila payag ko. Bakit? Agdardara tila payag mo. Kan, awanan dagiti ikaw mo. Ay, sus. Pati ti kwintas. Awanan. Ada nang sipdot, hindi nag-brown out. Saan mo ka di anarik na? Kunak nunay kabit laang, tagkakaribuso dagiti tao. Anya? Ay, una yan. Kan, Anay ko. tagaw mo. Ay, nadaraanan. Ala, agawitan. Taing kaagasan tila payag mo. Ay, narsang tila payag mo. Ay, una yan. Nalasan nga ti pisang tilapayag ko.
Masapo lang mapanipadait. Kasano pa ito ti binulod ko nga alahas? Ay, kapilitan asukatam ti binulod mo. Tanakababain. Ay, day takot ti kungkunak. Gapo iti ayat mo ng agpasikat. Sikan, tinaisarsarak. Pangalaam itan iti isukat mo. Sigurado, nanginaday jay. Anya itan ti aramidag. Alangan na ibagak ka ni Lourdes anasipdot. Ay, day tuyan jay nakunak ang nagparik na kanyak amade, amapasama. Tulungan, dag. Anya ti aramidag. Pangaasim lakay, tatulungan, nag. Ala, agsukat ka pa'y. Tain-ta ipadait talapayag mo. Kuno saan? Kastanan. Aping agsukatak pa lang. Ay, nakagaon ka kadi amapan ni Jay Hospital. Sapay nadaraan mo't nga road. Nagdardaras met da Florence anagawid idirabi eh. Api nga ta. Diyan ka mo. Kaslad da ilimlimad mo. Anya ko matiilimad ko. Saan kami nagkuyog anagawid? Takadwa na ti inanakan ti asawa na. Itinagad da ti silaw. Napansin ko asaan ang nagsubli iti tugaw na. Ang mga numabutang brown out man iso nagawid dan. Kasta nga ta? Ay, kuna na simple lang ang tigaw na. Saan mo? Tabongga mo. Anya nga rud ngay, no iso ti kayat na. Kunamlan prinsesa. Nakita mo tinaggapuantang aglaklako iti alahas. Nangina ti perlas akapada tinapukaw mo. Pangaasim atay remedyo talakay. Ikarik, saan ako nagbulod pa'y. Kapilitan nga ilaw ko ta ti motor ko. Aglunak, tabasit ti suldok. Ay, gapula ang iti daytang alahas. Ay, una yan. Sige man nga rod lakay. Ikarik at tulungan kang agsapol iti pagbiag tayo. Kapilitan akasta. Tawan kat nga rod masusweldok. Tailon ko kat nga rod. Tapno magatang ta, tikas itinapukaw mo. Umutang tapayin itirwar. Numasukatan ta ti alahas. Saan ako nagbulod pa'y. Promise. Gayam, isubli kon ti alahas mo. Agyamanak Kumusta ti Paskan? Naragsak ka di matlaan? Ha? Uuwan. Un gayam. Naragsak mat. Eh, Itay pa'y anadlaw ko analiday ka, gayam. ha? Ada ka di parikot mo? Awan. Medyo nasakit lang amin ti ulo. Iso nga aglaladutak. Kasta ka di? Ay, imbag ta na danon nakita dito balay. Agrub-rubwatak ngamin, tada emergency. Inton umay alawas, agsubli ako ni Jay Spain. Kasta ka di? Sige nga ruta. Agawid akong gayam. Happy trip iti papanam. Agyaman na, gayam. Gayam, si kakadidaytan, apay akas kala na parigat at akong iti kakutong. Bakbakitanan ti tsuram. Awanan da di sigod a kinapintas mo. Gapo da ito iti perlas a binulod ko idikan ka. Gayam. Di ka maawatan, gayam. Anya ko ma, ti pakay naigan ti perlas. Nasipdot idi da idi nga alahas. Imutang kami iti dakkel akan ti dad tapno makagatang ak iti kasukat na. Nagtrabaho ak iti husto tapno mabayadan mi ti utang mi. Gapo iti nasao nga alahas, gayem. Anya? Nagrigat ka? Gapo lang iti alahas? Katno saan apod no a perlas dayjay?
Ha? Peke, dya binulod mong alahas. Anya? Peke kunam? Gayam? Katuan, peke, dya impabulod ko kan ka. Ne, apay asan na mailadawan day taropam. Nagsabat kami ka ni Lourdes. Kat, anya ko matipagladingitam. Nasukatan mo't ti alahas na. Day tangarod kat. Imbaga na apeke kano ti ikaw kan kwintas anasipdot. Kat sino katanta iti pudpud no, di alahas na. Anya? Ay na. Gapu iti kinalaing mo abumulod. Nagrigrigat takat nga raw. Ay na. Piki pa'y mat nga raw di alahas asino katanta. Uwan na rod lakay. Sorry. Iti ka ano man. Diyak to nagbulod pa'y. Naliksyonan kamat itan. Ngam nalpastan ang nagrigat. Ay, una yan. Permi ababawik itan lakay. Apagdarik mat adayaw. Ngamrigat mat iti mano atawan. Ti katukad na. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.